Et demain, votre foi vous fait de m'oublier une éternelle loi. Je n'ai plus que ce jour, que ce moment de vie. Et souffrez qu'un soupir exhale à vos genoux pour ma dernière joie. Une âme, tout à vous. Et la mienne, Seigneur, la jugez-vous si forte que vous ne craignez point que ce moment l'emporte? Que ce même soupir qui tranchera vos jours ne tranche aussi des miens le déplorable cours. Vivez, Seigneur, vivez, afin que je languisse, qu'à vos feux ma langueur rende longtemps justice. Le trépas à vos yeux me semblerait trop doux, et je n'ai pas encore assez souffert pour vous. Je veux qu'un noir chagrin appalant me consume, qu'il me fasse à longs traits goûter son amertume. Je veux, sans que la mort ose me secourir, toujours aimer, toujours souffrir, toujours mourir. Et ne me regarder dans ce chagrin profond que le remords en l'âme et la rougeur au front de mes bontés pour lui. L'impitoyable image qu'imprimera l'amour sur mon pâle visage insultera son cœur. Et dans nos entretiens, mes pleurs et mes soupirs rappelleront les siens, mais qui ne serviront qu'à lui faire connaître qu'il pouvait être heureux. Et ne saurait plus l'être qu'à lui faire trop tard haïr son peu de foi, et pour tout dire ensemble, avoir regret à moi. Voilà tout le bonheur où mon amour aspire. Voilà contre un ingrat tout ce que je conspire. Voilà tous les plaisirs que j'espère à le voir et tous les sentiments que vous vouliez savoir. Vous aurez lieu de croire que tout mon avenir en aimera la gloire. Je rougis, mais pour vous, qui m'osez demander ce qu'on doit avoir peine à se persuader, et je ne comprends point avec quelle prudence vous voulez qu'avec vous j'en fasse confidence. Vous qui, près d'un hymen accepté par devoir, devriez sur ce point craindre de trop savoir. Mais il est fait ce choix qu'on s'obstine à me taire et qu'on cherche à me dire avec tant de mystère. Je ne vous le dis point, mais si vous m'y forcez, il vous en coûtera plus que vous ne pensez. Eh bien, madame, sachons quoi qu'il en coûte. Quel est ce grand rival qu'il faut que je redoute? Dites! Est-ce un héros? Est-ce un prince? Est-ce un roi? C'est ce que j'ai connu de plus digne de moi! Ainsi d'une si haute et si prompte victoire, j'emporte tout le fruit, et lui toute la gloire. Et beaucoup plus heureux que je n'aurais voulu, je me fais un malheur d'être trop absolu. Je tiens toute l'Asie et l'Europe en alarme, sans que rien s'en impute à l'effort de mes armes. Et quand tous mes voisins tremblent pour leurs états, je ne les fais trembler que par un autre bras. J'en tremble enfin moi-même. Et pour remède unique, je n'y vois qu'une basse et dure politique si mondane. L'objet de vœux de tant de rois se doit voir d'un sujet, le rebut ou le choix. Le rebut. Vous craignez, Seigneur, qu'il la refuse. Et ne se peut-il pas qu'un autre amour l'amuse? Et que rempli qu'il est d'une juste fierté, il n'écoute son cœur plus que ma volonté?
N'irritons point vos mots et changeons d'entretien. Je sais votre secret. Sachez aussi le mien. Vous n'êtes pas la seule à qui la destinée prépare un long supplice en ce grand imméré, le prince... Au nom des dieux, ne me le nommez pas! Son nom seul me prépare à plus que le trépas. Un tel excès de haine? Elle n'est que trop due aux mortelles douleurs dont m'accable sa vue. Eh bien, ce prince donc, qu'il vous plaît de haïr, et pour qui votre cœur s'apprête à se trahir, ce prince qui vous aime, il m'aimait! L'infidèle! Nos vœux étaient pareils. Mais madame, est-ce à vous d'être aussi politique? Qui peut se taire ainsi, voyons comme il s'explique. Si votre suréne m'a rendu mes états, me les a-t-il rendus pour ne m'obéir pas? Et trouvez-vous par là sa valeur bien fondée à ne m'estimer plus son maître qu'en idée, à vouloir qu'à ses lois j'obéisse à mon tour? Ce discours irait loin. Revenons à l'amour.